Nos a habri e aña aki ku un vragenuur ku Minister di Hustisia riba e tema aki. Nos a trata un lei tambe, kambio di lei pa loke ta trata roekeloos rijden den Parlamento. Awe nos a reuní tambe pa loke ta trata algun desaroyonan den seguridat di tráfiko i mi ta sali tòg ku un sentido di urgensia for di Parlamento bisando ku nos komo Parlamento i Gobièrnu di su banda tin ku bai atendé ku e tema aki den un otro forma. E aksidentenan na Aruba nan ta kresiente, tin hopi mas aksidente ku normal. Nos ta wak den e último dianan aki tabata tin aksidentenan fatal. Nos tin e meneer mucha hòmber Andre Biesen ku a fayesé, kondolensia na su famia. Pero en ieder geval lokual ku ta importante den e full e proseso aki ta ku nos no por keda hasi business as usual. E problemanan, mi a papia over esaki kaba, problemanan ta asina kompleho. Nos tin diferente personanan, por ehemplo, ku ta koriendo outo bou di alkohòl, bou di influensia di alkohòl. Tin personanan ku ta koriendo outo ku telefòn den man. Nos tin problemanan kaminda ku outonan ta bou di tint di glas, tambe ta un problema. Nos tin problemanan den infrastruktura, kaminda ku e kamindanan den kombinashon ku outonan ku ta kore right hand drive, esei tambe ta pone un peliger riba kaminda. Dus tin diferente faktornan ku ta krea un situashon kaminda ku nos mester tin un sentido di urgensia. Nos a papia i mi a trese esaki tambe dilanti over di kapasidat di kuerpo polisial. Si no tin sufisiente kontrol riba nos kamindanan, e sentido di kontrol pa e shofèrnan tambe no ta wòrdu tumá na serio. Mi ta wak si ku gobièrnu ta kontrolando, pero tòg bo ta sinti ku esaki mester ta mas. Al mismo tiempo bo ta atendé tambe ku un reto di personal. Dus tin diferente retonan for di Parlamento, lo kual ku mi por komuniká ta esaki.